No niin, proovimme. Kuule ylävalja, kyllä palavalka. Hea tuu taas minun puolesta kaa ja väga tore niin paljon treenereit siin koos nähdä. Mä proovin rääkitä niin paljon eesti keeleksi kuin mä oskan. Aga korppal terminologia on paljon inglise keeleksi kaa. Siis voi olla, et vahepeal räägime natukene inglise keelt kaa. Soome ma ei hakka rääkima, ma proovisin seda poisille üks korda ja nad ei saa täitsa aru, mis ma räägin. Et teeme rohkem eesti keelt ja inglise keelt tänase. Nüüd teid on registreerinud 120 treenerit umbes ja kui ma ise mõtlen ka, et kui ma osalen koolitusele, nii mis ma nagu isesest koolitusest tahan saada ise ennalle. Ma mõtlen, et kas see nüüd on Euroliiga koolitus või on see tavakoolitus, mingi väliskoolitus või Soomes olnud. Nii ma ise mõtlen nii, et kui ma saan sealt ühe asja isele, mis võib olla mulle kasulik, nii see on juba andnud mulle paljon. Et need teemad, mis me täna räägime, võib olla, et mõnele on nagu tuttavad teemad, võib olla, et mõnele sest ei ole nii palju kasu, aga väga loodan, et iga treener saab midagi juurde, et kui läheb koolitus on läbi, nii on saanud midagi, kas on mõtted või uut ideed oma trenni. Mul on täna 3 tundi aega, mis on päris pikk aeg ja 3 punkti, aga enne seda ja ma unustasin. Ma väga, siin on mõned tuttavad inimesed, kellega ma olen juba varem rääkinud, aga ma ei looda, et kõik tundevad mind, nii siis minu nimi on siis Jukka Toijala, olen soomlane, Kouvola on minu kodulinn, mängisin korvpalli, aga korvpall ei olnud minu ensimene valik. Ma väga tahtsin hakkada mängima jäähoki, aga minu ema vaatas mind ja ütles, et nii väike poiss kui Jukka on, et ei ole hea sporti Jukkalle ja ei andnud minu minna trenni. No siis järgmine valik mul oli jalga. Ma käisin ühes trennis, ei meeldinud, ei olnud hea trennit. Siis oli selline sportiala kui pesapallo, mis vist ei nii palju siin Eestis tehakse ja sama asi, käisin paar trenni, võib olla, et ma ei oskanud piisavalt või midagi, aga mulle ei meeldinud. Ja kui ma läksin kooli 7 vanuses, niin siis mul oli klassi kaaslane, kes küsis korvpalli ja ensimmäiset trennit, niin tundub, et midagi juhtus ja mulle nagu see tunne oli selline. Ma ei tea, kas 7-aastane pois võib tundeda, et ta armastab midagi, aga tunne oli, et see on see asi. Ja sel teel nüüd siis on olnud esiteks mängijana kuni 32-aastaseks. Mängisin siis Soomes ja natukene Belgiumis. Ja siis mul tuli väga suur probleemi puusaga ja praegu mul onkin teine puusa siin, et mis töötab väga hästi. Ja juba kui ma olin 28 aastat vana, niin ma mõtlesin, et minu mängukarjeer ei tule olema kuni 40 aastat, et siis peab tegema midagi muud. Ja treenerina töötamine mul on ollut alati selline asi, mis mul on nagu olnud väga suur huvi. Ja minu klubi treener on siis mulle juba viimased 3-4 aastat nagu palju vastut, sest et me saime nagu koos paari mängijaga natukene plaanida, et kuidas trennit on ja ta kuuls meid päris palju ja see oli mulle nagu väga kasulik aega ja aga ma ütlen ausalt, et nad koolitused, mis Soomes on väga kõrgel tasemel, aga mulle kõige parem koolitus on ollut see, et ma õppisin õpetajaks. Ja see on siis mulle nagu treenerina palju asioid, mis seal koolitusele nii palju ei rääkitud. Ja ma saan anda teille paar näitet, et üks asi, mis seal nagu õpetajakoolitusel räägiti päris palju, on see, et iga inimene on
õpib eri taval, eri asjoist. Ja mulle, kui ma hakkasin töötama Soome meeste rahvuskoondises, nii ma õppisin, et nii on. Ja kui me valmistume tähtsale mängule, me teeme treenerid, me teeme scoutingut, me näitame videot ja me teeme siin erinevad trillid siin saalis. Ja meil on näiteks sellised mängijad olnud kui Teemu Rannikko, kes tahtsis lugeda seda scoutingupaperit, tahtsis vaatada videot ja veel saalis. Ja ta õppis nagu mõnel eri taval, aga siis meil oli üks mängija, kelle nimi oli Kimmo Muurinen, ja ta ei kunagi vaatanud seda paperit, ta ei kunagi vaatanud ühtegi videot, talle oli nagu, see ei talle meeldinud või, et ta ise sai aru, aga kui ta tuli saali ja ta ühe korra saib nagu jalutada läbi vastase liikumised, nii ta õppis siin. Ta õppis kõik asjad, ta oli meie kõige parem kaitsemängija, aga videot või scoutingu paperit ta ei üldse tahtunud vaatada. Ja see näitis meile nagu treenerile ka, et iga mängija siin ka, nad õppivad eri taval. Ja ongi väga tähtis treenerile teada, et millised mängijad sul siin on, kuidas see Eegert siin õppib, kuidas see Sügis siin õppib ja mis talle nagu on tähtis asi, et ma oskan talle olla abiks. Teine asi on see, et peab tundema natukene mitu ainult mängijana, aga inimesena ka. Ma ei veel nii palju tunne, et ma oskan rääkida, aga mul on teine näide veel Soomest. Ma ei päris palju taha Soomest rääkida, selles mõttes, et mulle väga meeldib olla Eestis ja ma ei taha Soomest nii palju rääkida, aga ma annan ühe näite veel Soomest, et veel mängib selline mees kui Petteri Koponen. Hea mängija, NBA draft, ensimmäinen first round, 30th pick. Dallas Maverick, kunagi ei mänginyt NBA:ssä, aga päris hea mängija. Aga tällä on sellainen väike probleemi, että on mängyjuhi, aga ta ei kuule. Kui treener räägib tälle time outil, ta ei kuule. Sa räägid, et mis on järgmine set play, mis me mängime, ta ei kuule. Ja me saime, sest ühel, meil oli treenerite koolitus, mis me saime aru, tuli nagu väljaspoolelt inimene, kes tegi väiksed testid ja ta ütles meile, et kas te teate, et Petteril on selline väike probleemi, et ta ei kuule teid. Ja kui me ei tundenud meie mängijaid, niin meil oligi probleemi. Aga no mis me teimme oli see, et kui time out on ja Lassi Tuovi, kes on nyt siis järgmine peatreener, tämä paneb seal süsteemit platsil, või siis taflille ja näitab siin. Ja minu töö oli vaatada Petteri silmät, kuhu ta vaatab. No kunagi ta ei vaatanud, mis see süsteemi on. Aga siis peab, kui time out on läbi, niin võtta Petterist kinni ja küsida tältä, että mis me mängime järgmisenä. Ja siis tämä käännyt vielä Lassi puolelle, että mis meil on, mis systeemi meil on. Aga no, näet näiteet on sest, et me väga tihti nagu treenerina, meil läheb närvi, kui keegi, võib olla, et üks noor mängija või vanem mängija ei õppi või ta ei kuule. Aga võib olla, et siin ongi olemas erinevat süüd, miks nii on. See selleks. Nii, kolm asja täna. Mis mul on väga hea meel teiega rääkida. Ensimmäinen topik, mis me panime kokku Indrekiga, oli rääkime natukene, sest intensity in basketball oli se teema. Eestiks oli vist intensiivsus korvpallis, kuidas seda treenida ja kuidas nagu organiseerida ne trennit, et nii juhtub. Ja teine teema meil on siis meestekoondise kaitse. Mä näitän natukene, kuidas me oleme seda meie põhikaitset nagu ehitanud ja eriti nagu kuidas erinevas katteis, niin kuidas me oleme seda lahendanud. Ja kolmas asi, kui meil, ma loodan, et meil jääb aega rääkida natukene noorte koondisest, milliseid mängijaid me otsimme
mis meile on nagu tähtis noortekoondise puhul ja teile klubi treenerina ka nii et saate natukene aru, et mis kuidas me nendega tahame töötada. Ma väga tahaks, et see meie koolitus siin ei ole nii, et ma räägin 3 tundi ja poisid teevad drilli, et kui midagi on tahate küsida või ette saa aru, nii küsige ja räägime ja õpime teine teiselt. Aga noh, esmane ongi, ma saan teie aktiivsest. Ma küsin teilt, et võrraldes teiste palliala. Ma ei saa liikuda. Võrraldes teiste pallialade, milline mäng korvpall on? Millised tingimused korvpallil on nagu tänasel korvpallil võrraldes teiste pallialade? Ja nüüd mul on liitne, ma keegi ei taha midagi rääkida. Ma küsin Aivarilt, milline mäng korvpalli on? Milline mäng korvpalli on? Millised tingimused võrraldes teiste palliala? Milline mäng korvpalli on? Võrraldes võrkpalli? Sa ei kuule, selge. Vanaks on jäänud. Siksten, milline mäng korvpalli on? Intensiivne, okei, no seda ma otsin, aga ja esiteks on korvpall on kindlasti mäng, kus on palju erinevaid tekniikat olemas, okei. Palliga tegevused, kas on visetekniika või on see pörgendustekniikat, erinevad tekniikat, on kaitses, on jalgatekniikat ja nii edasi. Kuulet nüüd? Sa ei kuule midagi. Teine asi on see, et on väga taktiline mäng, väga taktiline mäng tänasel päeval. On mõned asjad, mis saab teha ja ei ole õiged ja valed taktiikat, et taktiikat eri treenerid kasutavad erinevaid taktikad ja kas on õige mängida palju katte, et kas on õige mängida 5 väljaspoolel, kas on õige mängida maala. Seda me saame iga korda rääkida, aga väga taktiline mäng igal juhul. Ja siis see, mis ma sinult käest küsisin, oli see, et võrraldes võrkpalli, milline mäng korvpall on? Kontaktmäng. See on selline asi, mis peab harjutama trennis ka, et see on kontaktmäng. Ilman kontakti sa ei korvpalli saa mängida. Ja kui sulle ei meeldib kontaktiga mängida, niin läheb küll keeruliseks. Läheb küll keeruliseks kindlasti. Ja see intensiivsus on kindlasti olemas siin, et mõtleme nii, et kuidas korvpall pallialana on läinud edasi, okei, 100 aastat on juba reeglid olnud olemas, aga korvpall on üks selline palliala, kus nad reeglid on väga paljon muutunud. Eile rääkisimme, ma ei mäleta, kas se oli Rauno Pehka või kellega me rääkisimme, või oli se Indrekuga või kellega me rääkisimme, sest et ei ole kaua, kui vaatasimme NCAA-t ja seal oli veel nagu rünnäka aeg, oli 45 sekundit. Ja high schoolis praegu ei olekin vist veel rünnäka aega üldse. Et võrraldes NBA või siis nyt euro reeglit, niin kui mulle väga meeldib, kuidas korvpall reeglit on tehtud. Mulle väga meeldib, et se on kiire mäng, se on väga intensiivne, se on väga huvitav vaatada. Võrraldes jalga tuleb 1 või 2 värava ja siis on kõik. Aga siin korvpall on väga kiire mäng, väga intensiivne mäng. Aga kui see on tekniline, taktiline, füüsiline, intensiivne mäng, niin see paneb survet meille treenereille. Kuidas neid mängijaid õpetada, et nad oskavad neid kõiki asjad? Kuidas neid treenida? No väga oluline on kindlasti see shooting tekniik, et igas pallialas, kui sa ei oska viskada või sa ei oska teha väravat, niin siis
siis peab olla teised oskused päris kõvad, et saad kõrgele tasemele, et visetekniik on kindlasti selline asi. Meil on tehtud siin Eestis, kas see on 3 või 4 aastat tagasi või paar aastat tagasi, on tehtud selline treenerite juhendmaterjaal, mis on vist kõik on tutvunud ja eks see annab nagu natukene nööve, sest et millise vanuseklassiga peab midagi asju, et nagu mis on kõige tähtsam asi, kui sa oled 10-aastane või sa oled 16-aastane, et millised oskused sul neile eri tingimusil peab olema ja on oluline midagi teha. Aga mis tähendab intensity? Mis ma nüüd räägin? Siis me räägime täna intensitist, mis see tähendab ja kuidas seda treenida. Ja kui ma külastasin klubi aasta tagasi, niin panin tähele, et kindlasti on sama asi kuin on minu kodumaa Soomes, et päris paljon on selliseid treene, kus on ainult üks treener. On ainult üks treener ja võib olla, et on kas on 8 last või on 20 last saalis. Ja kui sa tahad seda intensiivsust treenida, niin on väga oluline, millise see treeningplaaning sa teed. Milline treeningplaani on. Okei, me läheme järgmiselle tasemelle. Läheme vaatama audentase treeni või läheme noorte koondise treeni vaatama. Mitu treenerit? 2 või 3 treenerit? Ja veel olulisem, kuidas seda treeningut planeerida. Kuidas kasutada neid abitreenereid niin, et intensiivsus on olemas siin treenis. Rohkem treenereid, rohkem võimalusi, aga kui sa ei planeeri, niin sa ei kasuta neid võimalusi. Päris paljon on selliseid treeneid, kus yksi mängija või 2 mängija teeb tööd ja 14 vaatab. Se ei ole intensiivinen treeni. Ja vabandus nyt kõigille, ma saan täitse aru sest, et on olemas treenid, kus tehdään nagu low intensity. Onkin vaja tehdä. Näiteks kui sa õpid visetekniikat või tekniliselt sellised asjad või taktiliselt asjad, niin on treenid, kus see intensity on low. Aga kui te teete ainult low intensity treeni, terve hooaeg, niin on kindel, et see mängija ei kunagi saa sellele tasemelle, kuhu ta nagu võib jõuda. Veel 2 näidet, ennen kuin me nyt läheme natukene edasi. Kuidas sa paned paika trenni? Ma ise mõtlen niin, et kui ma tahan teha intensiivse trenni täna, ja mul on seal asjad, mis ma tahan selgutada, taktilised või tekniliselt asjad. Eks ma alustan low intensity asjad. Meil on uus liikumine, me tahame vaatada poistega uue liikumise. Okei, see tuleb seal hiljem seal trennis, aga eks me alustame sellega. Selgutame, jalutame läbi, vaatame detailid, siis alustame soenduse ja siis see tuleb uuesti seal keskel trenni, tuleb see uus liikumine. Ei niin, et me alustame soenduse, teemme kiire rünnäkyt 3-2-2-1, teemme natukene kaitsetrenni ja siis meil tuleb rünnäk ja alustamme nullist jalutama uut liikumist ja lähebki 15 minsi, et me ei tee midagi. Ja siis proovime uuesti teha kiire või intensiivse trenni. No see on üks näide, et kui sa plaanid trenni, et mõtled seda, et see trenni ei nagu lähe katki siin keskpaigal, et yhtäkki on ollut väga hea trenn ja siis sa paned katki seda ja hakkad jalutama või rääkima pool tundi ja siis poisit on juba väsinyt ja võib olla, et läheb, see soe läheb ära, nagu praegu nad tegivät hea soenduse ja nyt nad on juba külmät siin. Teine, mis mulle, ma ise ärkasin yhdellä koolitusel, oli selline koolitus,
kus mul oli üks nädal, kus ma tein trenni ja seal oli 5-6 inimest, kes käis vaatamas minu trenni terve nädal. Ma ei teanud, mis nad tegivad, aga nad järgivad minu trenni, kui palju seal on tööd ja kui palju ma räägin. Kui palju seal on seda actionid ja kui palju mina treenen ja räägin. No eks ma mõtlesin, kui seal on need pealt vaatajad, et ma olen hea treener, kui ma nii palju räägin seal ja annan nõue ja nii edasi. Aga tõsi oligi see, et ma räägin rohkem kui pooled trennist. Ma räägin rohkem kui pooled trennist see nädal. Selgutasin asjoid ja panin katki ja nii edasi. No see ei ole intensiivist trenni, ma räägin kõkku aja. Terve trenni ma räägin. Nagu ma räägin nüüd. Siis ma ärkasin nii mõtlema ka, et kui mul on abitreenerid, eks me teeme nii, et me teeme plaani. Mul on siin, ma kasutan Egert Sind nüüd sellisena näitena, et kui ta eksib, ma võtan tema kõrvalle, mina räägin natukene temaga, tren käib, abitreenerid teavad täpselt, mis me teeme. Tren käib, sama drill käib, okei, Egert tuleb kõrvalle, vaatame seda tagasi trenni ja tren käib. Kui sul on abitreenerid, niin nende peab olla ka kursis sest, et mis seal nüüd on, kui sa tahad teha intensiivist trenni. Veel korda, kõik trennid ei ole intensiivist trennid, on olemas trennid, kus me tahame teha low tempo, teeme ühe korviga, selgutame asjoid, teeme low tempo, aga kui tahab teha intensiivist trenni, niin ära eksi ise, nii et pane trennid katki ja siis ei ole enam intensiivne trenn. Teine asi, mis mulle oli väga suur ärgedus, oli see, et siis kui sul on selline suur hulka mängijaid, onkin see, et kui palju nagu ühele mängijalle tuleb tööd. Et kui sa paned siin, jah, ma kuulsin eile teise tore asi. Meie üks noor mängija on praegu NCAA's, teeb trenni seal. 14 mängija saalis. Ja nad tegevad päris tihti sellist rilli, et üks mängija teeb tööd ja 13 vaatab. No, võib olla, et selline drill on kasulik ka, ma ei tea, mis see on, aga kindlasti see ei ole intensiivine trend või, et kui palju see siin nagu mängija, per mängija tuleb neid tegevusi, niin on väga väike. Kui sa tahad näiteks midagi visetekniikkaa õppida või midagi teha või floaterit õppida ja üks teeb ja 13 vaatab. Kui sul on selline 11 mängija, sul on 18 mängija, niin kuidas saada sest trennist intensiivne? Kui ma olen üks mängija, üks treener, väga lihtne. Saab vaatada, me teemme yksi yhdessä siin, okei, mä näen, mä tahan tehdä intensiivi, okei, nyt on võtta joogipaus, teemme part vapaviset siin ja siis teemme uuesti. Või sul on kolm mängija, yksi treener. Mä ütleks ausalt niin, että kõige nagu, et kui läheb rohkem kui 5 mängija, niin siis peabki olla jo teine treener. Et kõik saavad nagu tähelepanu ja kõik saavad nagu treeneri käest seda tagasisidet. Siin on nagu, mis on põhjustus, kas see oli eestiks õige põhjustus? Põhjustus ja natukene mõtteid sest intensiivsest trennist ja nüüd ma tahan demo kaut näitää teille, et mis ma nüüd siis tähendan, et kui on mis on intensiivne ja mis ei ole, mis on nagu õpetamist. Ja võib olla, et mõned asjad on teille nagu väga selged, võib olla, et mõnelle ei ole, aga no, nii me teeme. Kas praegu on midagi küsimust või kommenti, tahate täpsustada midagi sest teemast ja intensiivsusest, või on kõik suht selge?
Kas kõik saavad aru, mis ma räägin nagu eestiks, et läheb veel hästi, et ma ei lähe paanika, et vahetan inglise keeleks? Arusaadav. Okei, okay, väga hea. Nüüd ma väga vabandan. Meil on tehtud valik, et mille korviale me alustame ühe korviale, mis ei ole kindlasti nagu kõige parem asia, aga ma tein valiku, et me alustame selle korvile. Et ma väga vabandan, kui tahate tulla lähedelle, niin siis saab tooli natukene muutada, aga me alustame poistega siin korvi alt ja me alustame selle 1-1 trilliga ja me võtame tagumised, ainult tagumised kaasa. Pikkad saavad puhata vielä nagu normaalselt. Lähme selle poole. Ja Egert on ensimmäinen rynnä, kyllä sykis saab olla ensimmäinen kaitses ja paneme niin, että järgmiset mehet on siinä. Ja nyt mä näitän teille, että missä on low tempo ja missä saatte ise mötletä sest, että missä mä rääkisin siinä, että kui paljon tuleb tööd ja kui paljon ei. See drill läheb lihtsalt niin, että sul on pall, teiset pallit kõrvale. Viskat palli Egertille, teeb close outi, aga ja siis mäng läheb siit, kui sa touch the ball, okei? Okay? Okei. Okay. Nyt mä väga vabandan juba, mul läks natukene nagu meeste koondise mõtted, et sul oli vale käsi üleval. Jaa, se on nagu meie kaitses, et see keskmine käsi on close outis. Kui sa oled väga kõva venn, niin sa paned mõlemat ja siis sul läheb jalga. Aga see on nagu low tempo drill ja siin on nagu väga lihtne teha nii. Okei, siis viska palli, tuleb close outi, touch ja 1-1-3 pörgendust kasutana. See on väga lihtne drill, okei, teeme nii. Rünnak tuleb järgmiseks kaitseks, okei. Kolm pörgendust ja läheb. Ja räägi. Outlet. Teeme yhden ringin siit, läheb. Ja näette, tempo on low, okei? Okay? Tempo on low. Siinä on lihtne treeneri võtta sealt kõrvalle, okei? Okay? Pane järgmine close outi keskelle. Ja. Se on low tempo. Edasi. Jop. Oota touchi, Kajari. Okei, okay. Ring on läbi. No se on selline drill, kus me kõik oleme tehnyt yksi drill, siis me saamme hiljem rääkida, et mis me siis tahomme. Kas teie kaitsereeglid on nii, et te tahate anda keskelle või tahate siis otsajoone poolelle, se on teie oma otsus. Aga no se on selline drill, kus on nagu väga lihtne kõikide nagu vaatada üks teeb. Ja treener saab vaatada. Okei, okay, aga tähendab seda, et kuus puhkab juba seal neli teeb rinki ja ei tee midagi. Tahame töystä seda intensiivsust natuken. Okei, okay. Mis tähendab seda, et sul ei ole rohkem nii paljon aega. Okei, okay. Viskat palli lauda, mulle outlet ja lähed. Ja mäng läheb sest, okei. Okay. Ja siis hakkab mäng, okei, okay. Võtad lauapalli. Sööd mulle ja järgmine tuleb, sinä läheb kaitse. Okei, okay, toistame intensiivsust natukene. Võtta laua. Ei ole sinu asi. Hop, ei ole sinu asi. Sinä olet ründaja. Sinä teet korvi ja sinä võtad laua. Töiset ylös ja võtad laua. Palli on seal. Ja läheb. Hop, Eget läks. Võtta laud, outlet, tuleb. Sul on kiire juba. Outlet, läks. Hop, back door, kõik võimalused. Ole valmis siin, outlet, läks, hop. Outlet, hop. Ole hetki.
Siis reageerimine rünnäkylt kaitseks. Okei. Okay. Rünnäkylt mä teen rünnäky, mis mul on järgmine asi, ma kaitsen. Korpallis ma kaitsen, okei. Okay. Tähendab seda, et ma proovin nii, et ei saa lihtsalt palli, okei. Okay. Tai saa lihtsalt palli. Kes on järgmine? Sul on outlet, sul on outlet. Ja kiire outlet on väga tähtis ka. Ja läks. Hop, outlet, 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 outlet. Läks, läks. Ei, ei ole sinu töö. Ei ole sinu töö. Sul on kõige suurem mure on see, et sa tahad seda kaitseda. Okei, okay. Ei ole sinu töö. Sinu töö on outlet. Mis kunagi juhtub? Outlet! Egert! Deny! Oi, stop! Korpall! Mis sa teed? Kaitse pärast. Rünnäky pärast. Mis on järgmisena? Kaitse. Mis sul on kaitse? Outlet ja rünnäkylle, jah? Siis sul on outlet. Ja läks juba. Outlet, deny, Aare, hop, jääb hiljaks. Deny, hop. Deny, ära anna ei lihtne, jääb, mängid, jah. Okei, okay, stop. Nii, üks drill. Ensimmäinen, väga low tempo, okei, okay. Saab vaatada, treener saab vaatada kõik asjad, kas on õige käsi, kas on jalad õigesti. Kas on nagu kõik korras ja lihtne vaatada. Siis taab töösta intensity, okei. Okay. Poisid ei nüüd täpselt saanud aru, aga no siin ongi kõik korvpalli elementid olemas. Esiteks sa mängid kaitset, siis sa võtad laua, kiire outlet ja teine, kes mängis rünnäky, proovid lõida oma kes on järgmine, kes sa kaitset ja võtab deny. Okei, okay. Kõik asjad, väga lihtne üks drill. Teeme sest veel natukene edasi, nii, et paneme siit 1, 2, 3, vabavise joone jatkele siia. Sul on outlet, sa oled kaitsenud, sul on järgmine kaitse, jah, okei. Okay. Ja jalutame läbi, siis mulle tuleb palli, sul on kaitse siin ja sa liigud selle joone peale. Üks siit, jaluta läbi, teeb korvi. Järgmine kaitse seal. Hop, ja läks. Jaluta läbi, vaatad, kuhu sa lähed, okei. Okay. Ja teeme sellise drilli. Täpselt sama, okei, okay, nyt tuleb, võibolla tuled natukene rohkem actionit siin, okei. Okay. Kust me läheme liikkeelle? Läheb söödat mulle ja lähed siia poolelle, okei. Okay. Ja läks, hop, üks, hop. Kolm pörgendus, outlet. Sügis, kus sul on seuraava? Järgmine, hop. Outlet, Aare, kus? Stop. Miks sa muretsed seda? Sinu mure on siin. See on sinu mure. Läks. Outlet. Jap. Stop. Väga vabandan. Minu viga. Ei ole hea treener. Meil tuleb tagasi side noorte koondisest. Ma olen töötanud 2 aastat, aga ma tean, ma olen kuulnud, et mitu aastat mõned samad teemad tagasi side noorte koondise treenereilt, mis meie suuremad probleemid on. Üks kaitse, mitu köögil koondisel mängijal, lauavõistlus, kaotame päris palju lauavõistluses. Ja see ei ole, et kas me oleme pikkad või oleme tugevad või oleme millised. Me kaotame päris palju. Eelmine suvi U16 koondis Nordic turneeril -15 lauapallivõistlused iga mäng. Raske. Aga mis me saame treenerina teha? Iga trenn. Me ei mängi ainult üks vise ja siis järgmine. Okei, me mängime lõpuni, me võistleme lõpuni. Et ma ei taha, et meie noorte koondised, siis kui meil on, et lähen laagri vaatama ja noorte koondised, meie iga drill lõpub siia, et teeme ainult ühe vise ja siis teeme... Ei, see ei ole õige. Kui meil on probleemi, laovõistlus, niin me võistleme. Ei ole ainult üks vise. Lõpuni, minu viga. Okei, läks.
kolm pörgendust ja lõpuni. Võistle lõpuni. Outlet. Hop. Laua võistlus. Outlet. Kiire on. Laua võistlus. Lõpuni. Ja. Kolm pörgendust. Laua võistlus. Outlet. Hop. Outlet. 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 Kiire. Heare. Kolm pörgendust uuesti. Stop. Okei, siis ma ei nüüd pane tähele veel korda. Võibolla, et teil on selline reegli, et iga korda saab tulla keskelle. Iga korda tahate, et panete otse joone poolele. Võibolla, et teil on reeglid, et kui sa jooksed kinni, sa jooksed keha kinni ja nii edasi. Võibolla, et sul on reegli, et sa teed niimoodi, annad sa vise võtta. Võibolla. Aga seda ma ei nüüd pane tähele. Ma rohkem panen tähele seda, et mis on vahe intensiivse või low tempo drilliga. Nüüd, kui me plaanime trenni, ma ei tea, kas keegi mõtles siin, et kui palju siin tuli tegevust ühele mängijal. Kas see oli kõva trenn või ei? Kas see oli intensiivne trenn või ei? Ma mõtlen nii, et kui ma panen siit sügise ja vaatan, et me teeme siin kolm mintsi, kui palju ta teeb tööd? Paar korda. Et selles mõttes see ei olnud veel nagu väga intensiivne. See oli füüsiline see hetk, kui nad mängivad siin. Üks mäng on väga füüsiline, aga see ei olnud veel nagu füüsiline, intensiivne. Nüüd, kui meil on siin abitreenerid, tähendab seda, et me võtame need mängijad ka kaasa ja kui meil on kolm korvi, niin me saamegi töötada nii, et siis tuleb intensiivne trenni. Meil onkin ainult ne viis mängijä, kes siin teeb ja siis tuleb nagu rohkem tööd ja vähem puhkaaega. Ja uuesti trenni plaanimine. Kas seal töö käib või on nii, et smoking cigars 85% ja 10% tegevust. Olete valmid? Olete? Okei, tulge siis siia. Kaks tume kaitses, kaks valget rünnäkyn. Valge päälle, kaks tumet, järgmised kaks valget. Teillä on ne särgit, kus ma rääkisin, jah? Kaks tumet kaitses, kaks valget rynnäkyl. Valge taakse tuleb kaks tumet ja nii edasi, nii et iga teine on valge ja iga teine on tume. Nyt teemme väikse reegli siin ka. Ei lase keskel. Otsajoonel. Abi, kui palli läheb selle poolelle, väga kõva surve, nii lähedelle, kui sa tohid mennä. Ja kui sa taha lase keskelle, niin mis see tähendab sulle, et kuidas sinu jalad on? Ja veel natukene kõrgemmal see keskepoole, okei. Okay. Ja sinä olet abi pool, poole väljäkku joonelle. Me mängime 2-2 poole väljäkku joonille, ei ole korvi all poole väljäkku joonille, siellä on se, mis se nyt on. Charging zone, okei. Okay. Sä olet valmis antama abi. Kolm pörgendust kasutada. Sä annat ainult võimaluse minna. Saat tehdä korvi, kui on võimalik. Saab tulla keskelle, saab kõik olla. Siin on yksi reegel, on se, että kui sä lähet selle poolelle või kui sä ei võida seda keskelle, niin sul on, peab antama palli minu kaut. Sul on kiire. Kui se palli läheb, ei ole veel. On denial. Ei ole veel. Palli on siin.
aga kui palli läheb selle poolele, sina oled abi, sina klausaadid, võtad keskelda ära, okei, okay. Oled valmis, kui tuleb, on valmis abi, tema ei saa sööta selle otse, tema ei saa sööta otse selle, okei, okay. Peab sööta minu kaud, kui ta ei saa skoorida. Drill on selge, okei, okay. Ja mis on siis järgmine must, tume, okei, okay. sama kui oli varem, outlet minule, te räägite omal vahel, võtta sealt ja järgmine kaitse, okei, okay. Peab olla natukene rohkem intensiivsust, kui palli tuleb minu kätte, niin saab lähteä denaili ja läks, op! Kaheksa sekki! Outlet! Kiire, hop! Kus ole, term? Out! Ja stop! Stop, okei. Okay. Saat aru. Miks sa ei anna abi? Sä olet seal... Niimoodi, ta ei tee korvi, ei saa sööta selle mehel, okei. Okay. Läheb liikuma edasi, okei, okay, outlet, läks. Deny, hop! Deny! Ja läks! Valmis, palli veel, uuesti. Ja läks. Keskelle ei lase. Outlet! Ja läks, kiire on! Kuus, viis, neli, stop! Miks sa sügis vaatad? Miks sa oled pealtvaataja? Miks sa annad teha korvi? Sa oled abipoolustus. Abipoolustus ei ole seal pealtvaataja, sa lähed siia. Okei, okay, vaatame veel selle uuesti, jalutame läbi. Saate aru sest drillist paremmin. Tule aare. Kaitse, sa ei lase keskelle. Ma olen abipoolustus. Ma olen abi. Tuleb. Ma olen siin, okei, okay. Seda sööta sa ei saa anda. Kui sa läksid otsajoone poolelle, minu kaud, võib olla, et aare läheb siia. Me saame, nüüd praegu me ei saa seda intensiivsust, mis me nüüd tahame saada. Okei. Okay. Saate aru nüüd sest drillist? Saate. Okei. Okay. Ja läks. Hopp. Otsajoone poolelle. Hopp. Otsajoonele. Kes on abi? Outlet. Kiiri on. Abi! Okei, okay, stop. Okei, okay, siis meillä on olemas, pöhireeglid on olemas. Keskelle ei lase. Nii lähedelle, että sä panet nii kõva surve, että tällä on ainult yksi võimalus, on minna siia. Okei, okay, ja siellä on sinu abi. Tahamme tehdä nyt intensiivse trenni, jah? Olet valmis? Olet, kindel? Olet? Väga hea. Oh. Outlet, kiire! Hopp. Kes on abi? Stop! Võib olla, et on raske. Ma ütlesin, et see ei ole teille nyt lihtne, et te vaatate esiteks. Palli läheb selle poolele. Mul on kiire olla seal. Mul on, I will fly with the ball. Palli läheb, okei. Okay. Palli tuleb tagasi, mul on kiire olla seal. Teemme kõvemini, okei, okay. Rohkem intensity, kurat mulle, ma olen juba katki. Palli on seal, hopp, kiire! Outlet, hopp, palli on seal, kiire! Aha! Outlet, deny, hopp, palli seal! Stop! Okei, okay, siis kello on nyt 10.50, hakkamme rääkimään. Kes on abi? Kello on palli. Okei, okay, niin, että naat kuulevat siellä, Rauno ärkkäb ka. Okei. Okay. Ja, vielä korda, close out, ei lase keskelle, niin lähedelle, niin kova surve, että on ainut yksi voimallus. Okei, okay. Hopp! Saab skoorida, kui tuleb keskelle. Vise. Kuus. Viis. Outlet.
Pinai! Palli seal! Kes on abi? Stop! Stop! Ma ei räägi ainult Siimule, kui ma... Ei, sulle ma rääkisin. Ma ei, kui me teille räägi ainult, kui ma... Et nüüd hakkame rääkima ka. Me kõik hakkame rääkima nii, et Rauno ärkab seal. Okei? Okay? Hakkame rääkima. Palli! Aulet! Kiire on! Aulet! Järgmine, hop! Stop! Sa ei looda, partsi. Sa ei looda. See on sinu abi. Sul on ainult üks töö. Panna sa sinne otsajoone poolele. Nüüd 50% tuleb keskele. Miks te ei looda teised, teine teised? Mul on ainult üks töö, ma tean. Kui meid on abis. Ma tean, ta ütleb mulle, abi on olemas, okei. Okay. Siin rillis ma ainult panen siia, okei. Okay. Veel teeme, teeme, näidame, et me oskame natukene paremini. Abi, outlet. Kes on abi? Hop, stop, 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 stop. Uuesti, kes on abi? Palli on siin, deny. Hop. Surve on olemas, väga hea. Palli, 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 palli. Kes on abi? Väga hea, veel kerek. Stop. Okei. Okay. Poisid, ma olen käinud teiega trenni tegemas 3-4 korda. Okei, okay, ma tean, veel korda see on raske, aga te ei ole nüüd ärkanud siin, et räägime paremini. Teeme asioid, okei. Okay. Aga küsimus nüüd siis treenerile, kas see oli intensiivne? Kas see oli intensiivne treen? Okei. Okay. Ma ei tea. Teeme veel. Sul on kell? Ei ole. Okei. Okay. Sixten, sul on kell? Mul on kell ka. Vaatame... Kui palju Kajari teeb tööd? Kui palju ta teeb tööd? Ja läks, hop! Aulet! Aulet! Dinai! Laut, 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 laut! Aulet! Aulet! Kes on abi? Väga hea, väga hea! Aulet! Järgmine! Mängi, mängi, mängi! Kolm purgendust! Vabandan! Veel! Outlet! Outlet! Stop! 35, poolteist mintsi, okei. Okay. Intensiivsus nii ja naa, okei. Okay. Aga ma ütlen, et on võrreldes seda 1-1, kus ta teid tööd 35 ja aeg oli 5 mintsi. Uuesti. Miks ma tahan sest rääkida? Mõtleda seda, et kui te panete paika trenni, mõtlete mitu ainultsest drillid, mis siin on, kui te tahate, milline trenn on, kas me täna tahame natukene teha intensiivist trenni, kuidas seda tehakse, kui palju mul on mängijaid, kurat, vabandus, mul on 18 mängija, ma olen ise ennaga, kuidas ma panen paika sellise trenni, et see on intensiivne trenni. Vai olen ma ise? Ah, täna mul on 5 mängija nendega, nüüd poisid 1,5 tundi. Täna teeme intensiivse trenni. Nii on lihtne. Aga ma tean, et ma olen 18 poisiga ja ma tahan, et täna meil on vaja teha intensiivne trenni. Siis on vaja planeerida natukene, kuidas seda saab paremini hakkama. Joogi paus, poisid. Joogi paus. Siin oli nüüd siis
11 mängija ühe korvial. Kui ma tahan teha seda drilli intensiivselt ja nagu nii, et see on kõva drill, 8. Nii et on 2-2-2-2, on neli valged, neli tume. Me teeme seda meeste koondisega ka, kui me alustame ja mõtleme seda meie sideline defense, et kuhu me tahame siit nagu, et me ei taho laseda keskelle, me tahame põhimõtteliselt nii töösta seda, mis on trust, commitment ja trust, mis see eesti keeleks nüüd on. Usaldust teisele, et seal on olemas see abi, seal on olemas see abi ja eks see ongi rohkem selline drill, kus saada seda emotioni ka üleval, okei, okay. Võistlust. See saali ei ole nüüd kõige parem saali näita, aga näitame 3-3 drill ja teeme 3 satsi, aga seda me jalutame natukene. Mulle satsid oli siin, jah. 3-3, siis kui sul on ne 18 mängija, saad... Siin. Siis on Ilari, Siim, Kuimet, Meiko, yksi satsi, yksi värvi, Möttys, Trempi, Sügis, Erm, teine, Kevin, Kasari, Aare, siit kollane. Vahetame korvi, vabandust, oleme siin, ja siis tuleme nende juurde. Valge, palliga, tume, 3 mängija, 1 vahetus, tume, kollane, middle circle. Kui sul on suur saali, natukene suurem kuin se, 3-3, ugly basketball drill, ugly basketball, ei pörgandust. Tume, vastu valge, selle korville, proovite tehdä korvi, okei, okay. ei ole pörgandust, tume ründäb, valge kaitseb, okei, okay. Jalutamme natukene, tahate tehdä korvi selle korville, okei, okay. Siis söödä ja liigu, natukene, anna mennä, et tahate tehdä korvi seal, okei, okay. tahate tehdä korvi, tahate minna, söödä liigu, okei, okay. Põhimõtteliselt nagu nii, okei, okay. Söödä liigu, tee korvi, kui ei tule korvi, op, kui ei tule korvi, võtate lauapalli, viskame üle. Näin. Ründäte selle korville. 3-3. Ei ole pörgandust. Kiire otsused, liikumist. Okei, okay, ole vaba. Kui ei tule korvi, viskame üle. Viskame üle, Erm, siit. Viskame üle. Tume võtab lauapalli. 3-3. Kiire otsus, Simon juba seal teeb korvi. Ja out. Tume out. Kollane on järgmine kaitse, vaatab seal, okei, okay, me oleme järgmine kaitse, ründäte kiiresti, valge võtab palli ja ründab selle teisele korville. Okei, okay. 3-3 ja veel kerta, ei ole pörgandus, teillä oli kiire tulla, tume oli out, okei, okay, kun tuleb korvi, tulette sisse. Väga intensiivne drill, kus peab liikuma, peab ärkama, okei, okay, võib olla, et on ärkadus drill, aga 9 mängija teeb tööd. 3-3. Siin ei ole mõtet sellist drilli teha, kui on nii lähedel, aga mõnes saalis teine korv on seal 5-6 meetrit natukene kaugemmal. Mõnes suures saalis, Pärnus või kuskil teises kohas on nii, et on võimalus teha. 9 mängija mängib seal. Okei, okay, 3-3. Tuleb uus, kui tuleb korvi, tuleb kaitseks ja nii vahetamme, mängime viideni. Okei, okay, veel jalutamme natukene. Siis veel korda. Ei ole pörgandust. Ei ollut. Sööda ja liigu. Okei. Okay. Kui tuleb korvi. Ei tullut. Okei, okay, jatkub. Dummy defense. Liigumme. Okei. Okay. Proovimme tehdä korvi. Ei tullut. Kollane jopa ründäb. Jap. Tume kiire kaitse. Kollane valmis, kui tuleb korvi,
Ei tulnud, Tume ründab selle korvile. Tume valmis ja nii edasi. Tume kaitseb valges kõrvalle, okei, kollane ründab ja nii edasi, stop, okei. Ma ei tea, kas keegi on sellist kasutanud, ugly basketball drill, põhimõtteliselt siin on ka nagu selliseid asjad, mis mängul on. Kiire otsus, sest et kaitsest rünnakülle ja vastupidi ja peab ärkama. Ma arvan, et on selline hea ärkamistrenn, kui sul on intensiivne trenn tulemas või olemas. Teeme terve väljakul nüüd ühe näite veel, mis on minu jaoks nagu, et kas on intensiivne või on low tempo või high tempo. Paneme need tumet ja valged värvid tagasi. Kaks. Valge selle korvi all, tume selle korvi all. Nii et kaks tumet alustab siin kaitses. On valmis vastu võtma, teised otsejoone taakse. 2-2 läheb siit ensimmäiset, okei, jalutame esiteks. 2-2 kaitse olemas. Teeme reegli, et pärast poole väljaku joone sul on 3 pörgendust kasutada iga korda, kui sa saad palli kätte. Siis sööda liigu, proovite teha korvi, okei, ründad, proovid ründada, see on 2-2, palju ruumi, teed korvi, okei, võtate palli, valge jalutab sealt kõrvalt, seal on 2 valget ootamas vastu. Siksteni kelliga, no võtad kelle tahad, okei, aru saadav. Saame teha nagu normaal drilli. Siim on ärkanud juba. Oled? Kindlasti. Okei, selge, läks. Järgmised 2. Hästi, Meiko. Tume. Jalutab mööda. Ja edasi. Kelle sa võtid? Ja veel. Ja veel. Lõpub siin. Ja stop. 38 sekki siin teimme, 3 mintsi ja 38 sekki tuli tööd. Kas oli low intensity või oli high intensity? Kas oli low või high? Low. Okei, teemme convert. Niin, et sama satsi, mis teeb rynnäky, kaitse. Teette rynnäky, rynnäk, kaitse, outlet. Rünnakkaitse outlet. Tume seal otsajoone taga. Enne ei tohi liikuda, enne kui kaitsel on palli käes ja tuleb kiire outlet, kas on lauapallist või pärast korvi. Enne ei lähe liikuma, okei, aga pärast seda full speed,
full intensity teiselle korville. Ja? Ha? Ei, vapa, vapa, vapa rynnäk, vapa rynnäk. Ja läks. Kiire. Kiire otsus, 10 sekki on kiire rynnäk. Valmis, valmis, läks, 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 läks. Kiire otsus, 10 sekki, 8, 7, outlet. Lähe, lähe, lähe. Kiire otsus. Laua võistus, stop, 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 stop. Keegi ei ütlenud, et ei saa võistelda lauast. Laua võistus, normaal korvpalli. Kui tuleb laua palli teie kätte või tuleb korvini, siis on outlet. Varem ei ole. Ja läheb, hopp, 1-1, 1-1. Laua võistus. Mängime. Outlet, kiire. Lauavõistlus, stop, stop. Are, lauavõistlus. Sa ei kaitse, sul on rünnak veel, lauavõistlus. Hei, kõik, lauavõistlus. 2-2 lauavõistlus. Teeme nagu tava korvpalli. Me ei tee nii, et me viskame ühe ja siis läheme juba kaitse. Ja, edasi, läks. Lauavõistlus. Lauavõistlus, lauavõistlus, ja läks, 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 kiire on. Ja lauavõistlus, läks. Ja läks. Lauavõistlus, lauavõistlus, stop, siim. Oli palli käes või ei? Jaa. Sa oled selline tüüpiline guy who will cheat little bit, jah? Natukene tahad võtta sealt juba varem, jah? Ja läheb siit, läheb siit ja läks. Hopp! Vise ja lauavõistlus, vise ja lauavõistlus. Lauavõistlus, võta kontakti parts. Lauavõistlus, outlet, kiire, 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 kiire. Vise, lauavõistlus, outlet, ei ole? Jah, hästi aare, näed, näed. Lauavõistlus ja läks, kiire, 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 kiire. Kiire. Kiire! Lauavõistlus! Mängi! Outlet! Parts! Ja stop, stop, stop. Okei, no, see vist oli high tempo siis. Ja, see oli high tempo. Et veel korda. Erinevad trillid saab teha eri taval. Siin oli, ensimmäne oli low tempo, kaitse ootab siin, teine ongi rohkem selline game tempo trilli. Teeme veel ühe drilli siin, siis võib olla, et teeme väike pausi. 5-5, alustame siit, 5-5. Nüüd ma ei ole kursis teie süsteemite ka, aga mängite tava teie rünnäkku ja tava teie kaitset. Näitame natukene, mängime paar mintsi ja siis me paneme juurde ühe asja. Ja mõtleme, mis see toob rohkem.
siis siin on tagamängija Kajari või Meiko ja juhib ja seal on Aare ja nii edasi. Teil on olemas õigel kohal mängijat? On? On? On viied ja on nelid ja nii edasi? Okei. Okay. Siis läheb nii, et mängime ees taas. Nii kaua, kui ma sanon, et on piisavalt, okei? Okay? 5-5. 5-5. Tavamäng. Tavamäng läheb, okei. Okay. Ja siis paneme juurde ühe asi. 5-5. No nii, paar mintsi mängime, jaks? Siin, läks. Stop. Okei, okay. tavamäng, suht okei, intensiivsus nagu peab olemagi. Aga on olemas drillid, kus sa nagu tahotki nii, et kui mäng tuleb, siis on sulle lihtne. Ja sa teed nagu, kuidas see eesti keele nüüd sõna võiks olla, aga teed over the game speed. Kiiremini, kui see mäng kiirus on. Ja siin rillis saame teha seda niimoodi, et Rauno, võtta üks palli siia. Ja okei, okay. See on nüüd vastu seda, mis me rääkisin varem. Et lauavööstlus on tähtis. Nüüd me unustame selle lauavööstluse. Nüüd me unustame selle lauavööstluse hetkeks. Tähendab seda, et te teete tava, kes on nüüd tume on rünnakul, jah? Tume ründab, teeb normaali rünnakul siin. Aga kui vise läheb, Rauno paneb palli valgele ja valge läheb ründama. Palli läheb mööda või läheb sisse, ei ole vahet. Ja juba on kiire minna teisele korvile. Samamoodi seal, kui vise läheb, otsid tume tagamängija, kiire outlet ja proovime saada so called over the game tempo. Okei, okay. Saate aru, teete tavarünnäky, kas tuleb korvi või tuleb üks vise, Rauno paneb palli valgele ja valge läheb ründama. Proovite joosta väljakut nii kiiresti kuin saatte, okei, okay, aga kontrollis. Ja sealt vastupidi, Aivar paneb palli juurde ja proovimme tehdä paar kolm korda. Okei, okay, mä võtan lauavöistluse siitä. Okei, okay, läks. Mängi. Tava korpalli. Skoori 8, 7, 6, 5, 4, 3. Läks! Skoori! Mängi. 8, 7, 6. Läks! Valmis, läks, valge läks juba. Vise läks. Kiire. Ja läks.
Ja läks! Läks! Ja läks! Ja stopp! Stopp, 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 stopp. Oli kõva? Jah, okei. Esimest korda ma arvan, et kui sellist trilli hakkab tegema nagu oma gruppiga ja harjutama, nii seda nagu mängukiirust on, see on üks variant. Tõsta seda mängukiirust nii, et kui tulebki tavamäng, nii see on lihtne. Aga sa teed sellist trilli, kus sa läheb nagu kõrgemale tasemele veel, kui see mängukiirus on, nii siis mäng tuleb ja sul on lihtne mängida kõvel kiirusel. Vasta selle pole probleemi. Okei, poisid, joogi paus. Proovime võtta natukene siis kokkusest, intensiivsest ja intensiivsusest. Oota, ma võtan siit. Ja 25, 28.